Eh selamat lemai bala menyadi peninga semua. Terima kasih agai bala kita ke semampai nganti aku upload ensera iya nya ensera kitai tu. Ensera ngelawa menua Raja Labung tu ba Kayau Burung Kujung ke agi. Terima kasih mayuh-mayuh sekali agi ku nyebut ngagai bala kita lalu selamat datai ngagai bala ke baru subscribe channel aku tu tauka kita ke udah lama semampai dikerindu ke aku menyadi. Au aha. Aram kitai mendingka tusun ke sekali tu tusun ke 27 ba siri Danji Panggau Libau. Em sigi enda rumbau. Aram kitai mendingka. Nyadi ba tusun ke 26 aku ngeleka ke sentang panjung bala sida nyabur sebayan. Em ke ngenatai ke terimpu ari menua Raja Geruna enda nemu ku agi menyadi. Munyi ko ku amat nyu begugu munyi langit. Laban peransang dalam ati lalu pemayuh bala sida ke ngenatai ke terimpu. Uji kitai berati ke deh. Sedadu sida simpai jantau seratus iku debai. Sedadu jejaga menua neh. Nyengkaum sida ke ari emperan panggau nya. Oh mayuh nya. Kira meh beketu kitai nyebut menyadi au 130 iku sigi bisi iya. Enda iya kurang ari nya. Nya meh enda nemu ku nyu begugu nya tadi ke dinga junau encha enggau enching ke dipendai pia didinga nyandau. Bala kitai nya pai. Nya sida iya ari menua Raja Geruna sida ka Emparan. Pia ko Nyandau meh nya laban Nyandau meh nya enggau sida Uncha Unching enggau Junau da pendai. Haa. Ga Raja Tawa nama nya tadi anak Raja Labung ke benama Bujang Tawang enda nemu asal penatai Nyandau Batu Ilau. Enda mega nemu tiga iku ke udah dulu nya tadi apai tekah diri semenua enggau Nyandau Batu Ilau. Nadai temu nya. Tu baka menyadi pengawa orang Panggau Libau. Taja sida tu ukai Keling, ukai Bungai Nuing, ukai Lajau, ukai Pungga, ukai orang bukai. Tanya meh kitai ngenangka ajih sida iya. Nya sida Igat nya sida Dom. Pia ku Junau bejaku ngunching meh nya. Au sida iya meh nya. Nya alai orang ke derumah di menua Raja Labung. Sida ninga panjung orang menyadi enda nemu ku agi. Nyu begugu. Aaa nya orang ari menua Raja Geruna nyu unggal. Pia ku sekeda nya bejaku. Dia deh Bujang Tawang pia mega Bangau Labang lalu ngansak ngenyemak kediri empu ngagai Raja Labung. Nyadi pengawa seduai ke nyemak ke tadi empu tadi ka nitih ka ka nemu nama utai ke diatur nama utai ke dipadah ke Raja Labung. Enda mukai mukai deh menyadi dia Raja Labung lalu bejaku munyi tu. Panjung orang baka tu enda sengapa panjung orang baka tu dinga kita nyu beringgit munyi langit. Ooh. Tentu orang ari menua Raja Geruna tu enda sengapa. Pia ko Raja Labung bejakau. Iya nama reti nya dapai? Pia ko Bujang Tawang. Em ah Bujang Tawang berubung ke begagung kulit jugam langit. Dom. Padah ngagai aya Remang Berua. Tangkap siku orang ke deban rumah pasung. Ambi. Apo. Ni. Nya alai Bujang Tawang telu bejaku ke Remang Berua. Ngasuh Remang Berua madah ngagai jejaga bukai, sedadu ke bukai ke nyaga pintu kuta menua lalu nyaga rumah pasung nangkap siku mensia. Nya alai ninga berita ke baka nya, nyau meh remang berua terlalu padah. Nya alai lebuh ke datai de rumah pasung menyadi, nya meh remang berua lalu merati ke ni bagi ka ditangkap. Nyadi ba rumah pasung meh nya tentu kita nemu belaba ke sapa orang ke dia. Mayuh menyadi. Tang ketebal agi orang ke datai ari menua Tuai Galong Ukir Kong em Apai Sa Usin ke datai ari tanah Terutu Sebun Ambun ke baru dikayau sida iya tujuh hari ke udah lalu. Nya menda bukai-bukai dia da bala sedadu jaga ari menua Raja Labung. Tak narit ke Apai Sa Usin tu empu. Ukai orang bukai. Tuai Galong Ukir Kong tertarit sida iya. Ni. Nya meh disebut kitai munyi tu orang ke dalam nyin. Enda nemu ku nyurau rauh sida ke ditangkap nya tadi. Kini kita ngemai iya. Nya meh tuai Galong Ukir Kong menyadi laban ke sigi udah tuai. Nama dah tuai Galong. Amat tenyu pansut ai mata iya. Tang mapai ambun iya ke bejaku munyi tu jaku apai Sambun. Anang tusah ati. Nadai ngawa tuai kitai diambi orang. Nya ko Apai Ambun bejaku. Nya alai tuai Galong lalu dibai orang. Dibai orang kenu ko ensera tuai Galong tu tadi lalu de dibai ngagai menua Raja Labung aaa ngagai mua Raja Labung. Dia Raja Labung lalu bejaku. Munyi tu jaku Raja Labung. Nama peminta ke penudi di tuai orang ari menua Sebun Ambun. Tu memaya di ningkil ke terimpu di tuai ari nyin udah tu ila nembiak redak di. Di deka dikena kami ngelalu ke pengabang. Darah di getah di dikena kami dalam pengawa. Tang aku ka nanya, nama utai ke dipinta di tu maya di nyebut? Nya meh menyadi. Lebuh maya Tuai Galung ke ninga nama utai ke patut dipinta. Laban darah iya deka dikena nyambut bala pengabang. Dia da Tuai Galung Ukir Kung. Iya tadi lalu merening ngagai Raja Labung. Tenda mukai-mukai dijaku iya munyi tu, nyaut Raja Labung. Nadai peminta bukai aku Raja Labung. Peminta aku enti di ngirup tai irup meh ai ni ke deka diirup di. Enti di makai empa embih meh empa lengis nama utai ka dipakai. Ti deka ketawa ketawa meh bendar-bendar. Peminta bukai aku sigi nadai. Enda ibuh aku minta. Enda ibuh minta seput aku. Enda ibuh minta reta, enda ibuh minta pengaya. Tu utai ke kejaku aku ke bendar-bendar. Ngarap ke diri lantang. Enti aku dibunuh, enti aku diguna darah aku enda ngawa. Tanya pejaku ku tadi enti deka ngirup, ngirup bebendar. Enti deka makai, makai bebendar. Ka aku ke mati, mati meh aku. Ti di ngasuh aku parai. Enda aku ngenggai. Au meh. Nadai peminta bukai aku. Nadai, enda. Enda aku gagit kereta pesaka kita di menua tu. Au meh. Nadai salah. Pia ko Tuai Galung ukir kung menyadi. Ke dasuh Raja Raja Labung nyebut nama ti kedeka nama ti dipinta ke penudi. Ooh ari tu kita nemu. Nya alai dipandak ka aku cherita menyadi ensera tu ngambi ke nyamai didinga kitai aku mega nyamai ngatur. Lebuh maya orang ke nyeradak ke nyerauh ke manjung ari. Sepiak bukit di seberai rumah sida nyabur sebayan nya tadi. Bala Raja Labung enda beguna ke manuk. Enda sida iya beguna ke babi menyadi nadai beguna ke semua nya sida iya. Enda. Tebala orang ke ditangkap sida iya ke nengkah di rumah pasung nya ke dikena. Dia deh Raja Labung tu tadi lalu ngasuh bala bukai. Em. Hah dah ada deh tanchang orang wai. Tuai galung ukir kong tauka apai usin. Nya meh ke dibai sida ke jalai pendai kin ke dikaling sida iya. Tanchang jari tanchang kaki lalu dipasuk ke sida iya buluh em buluh perin. Nyu baka ke ngemai ngut sida iya ke baruh pendai kin ka. Kena sida nyambut penatai bala orang ari Raja Geruna ke datai ngabang. Haa. Ni. Dia kitai beratika. Tanchang orang jari kaki tuai galung ukir kung. Ke ninda ti usin udah meda tu laban usin enggau orang. Hih. Tusah kitai berati ke nyadi tang tu mih. Nya alai munyi tabuh orang ke nyaut panjung bala sida nyabur sebayan enda nemu ku. Inggar amat. Bangkung bendai terantang tawa pia mega tempap ketebung saut mega ngena engkerumung. Upu nyu bejait munyi iya. Nyu betimbal-timbal. Nya alai ngenang ke nya tadi, dia deh kitai lalu mulai ke ngagai sida nyabur sebayan da peninga ke benung di seberai rumah. Dia deh nyabur sebayan iya lalu nugong ke bala sida iya. Ar tugong ke orang kena tau enda. Semua sida iya nya menyabur sebayan lalu bejaku. Udah temu orang penatai kitai laban kitai manjung sigi sengaja. Mayuh kitai didinga orang. Tang baka tu ku reti iya igat kelebih agi di jantau laban kitai ngena menua kita menua Raja Geruna. Setengah ari sedadu di enda tau enggau ngagai rumah panjai. Kingatka. Pia deka jaku nyabur sebayan. Pia mega nyabur sebayan lalu merening ngagai adi iya. Em. Raja ukai Raja Nengah Tasik ga diatu. Laki endu benang mas, Bujang Lang Bintang Kebelik Mandang. Adi aku tauka ipar aku Bujang Lang. Enda semua kitai lalu niki. Ukai semua kitai nyadi pengabang. Nya alai 50 iku bala sedadu ari Raja Geruna enda enggau kita niki. Kita da seberai tu ngaga langkau pemansuh. Anang semua. Lalu 50 iku agi bala sedadu enda tau enda enggau niki, enda tau enda enggau ngabang. Bebagi dua. Pia ku nyabur sebayan. Nama nya aku ngulu ku nya ka. Pia ku Bujang Lang, iya lalu mening ga ngagai bini iya endu benang mas. Di mewai ga ka tua nyabur sebayan udah madah di ngulu. Enda tau enda. Nya alai ninga ka munyi nya, dia deh Bujang Lang lalu madah ngagai Nyabur Sebayan. Enti aku ngulu ke orang ke enda enggau ngabang, au aka nadai ngawa. Tang aku ka nemu nama pengawa kami. Nyadi Nyabur Sebayan bejaku munyi tu. Pengawa kita nama panjung aku empai nyaris tedinga anang guai nachah ke rumah panjai. Semadi meh kita ninga panjung aku. Tiga kali panjung aku ngempas ke langit tinggi baru kita tau nachah ke rumah panjai. Tang ti panjung aku empai kaung-kaung anang guai. Naruh diri meh kita ditu. Nya majung Raja Burung. Iya lalu bejaku nyabur sebayan. Aya. Aku enggau orang seberai tu aku. Enda ibuh aku niki ke rumah panjai. Aku enda ibuh deka kelala orang. Pia deka jaku Ajung. Nya alai mayuh bala sida menyadi ke bukai nya endang enggau orang niki ke rumah panjai. Kitai tetap nemu sapa ke enda enggau niki rumah panjai aneh irau au ah laban aku pen bisi ka mintas ke dulu ngambi kita nemu pejalai iya tu. Nya alai lebuh ke bebagi tu tadi dia deh nyabur sebayan bejaku enggau aka iya Raja Nengah Tasik. Tua pan enda tau enda bebagi aka di enggau orang seperai tu. Nyadi aku ngulu ke orang niki. Tang semua ke indu enda tau tinggal. Semua enggau magang. Pia ku nyebur sebayan. Huh. Nyadi entara bala bukai nya kena tau enda enggau niki. Ada ngechul da rumping uchu Bungai Nuing. Iya lalu bejaku munyi tu. Nyadi aku tu beketu tu aka nyabur sebayan. Aku enda tau nangau niki aku. Enda tau nangau. Ti sida macam-macam mih sida ku pepat. Haa nya jaku rumping. Nya alai menantu nyabur sebayan Bujang Langgai Tajai. Em pia mega enggau menyadi iya. Bujang Medang, selamba bulu ja ketapu Keling dua iku diri menyadi madah ke terimpu ka enggau niki. Au, pia ku jaku nyabur sebayan. Nyadi nyambar menaul lelang, iya enggai enggau niki dulu. Laban iya meda menyadi iya Ajung Raja Burung seduai tu enggai jauh enggau pangan diri empu. Engka seduai bisi runding ke diri empu. Aku enda maku enggau niki aya pia ko nyambar meno lelang anak benang mas ku ka enggau apai. Nya alai bujang lang gaga ga meda anak iya enggai enggau niki. Em enda ibuh au. Nya alai de seberai nya tadi menyadi baka nya meku reti iya. Nyadi ke bukai nya enggau magang. Udah sida ke bebagi nya tadi. Nya meh sida lalu mansang ke pendai. Nyadi tawak ke ari atas bendai ke ari atas rumah panjai udah didinga nanta serarih nanta beripih ari atas nyin nyentuk ke ngagai kerangan pendai didinga nyaris amat. Pangkung tawak au a terantang Nama nya tadi eh pangkung bendai tentang tawak orang tempap ketebung pia mega gerumung nadai ulih kira. Nya alai endu benang mas lalu bejaku ke maya nya lebuh maya sida ka ngenatai ke terimpu de seberai endur sida ke bediri ke diatu. Nyadi kitai ke indu anang entu jauh ari aku. Laban enti kita jauh ari aku, kita enda nemu reti. Pia deh ku padah endu benamas. Nya baru iya megai tinchin iya menyadi. Tinchin dipekai endu benamas udah nya lalu deh perening deh tinggau ke ngagai matahari. Laban iya ka ngemansut ke sida indai iya. Em Sima Simoi ka mansut ke benya. Ka ngemansut kemayan empat iku nya ka dipansut ke iya maya nya. Au ah nya alai aku leka kita dulu entang tu au ah anang irau bisi awak aku tetap nyambung iya. Enggau tu mupuk dulu aku terima kasih peninga mupuk aku.